klase na, hindi ako marunong mag-ano niyan eh. Pag-ponytail, diri ko maaram mag-ano. Kailangan matututo na siya ng kanyang sarili. Yan, only, ang tawag ito? Only straightening. Straightening the, ano ha, Mama. Mama Mary. Mama Mary Lumboy. Ayaw kiwa-kiwa. Oo, di na ito patro. Ha? Kay diri udog. Ambot ni nano ito. Naiya ka style. Ano ba yan? Balita ko, nakita ko ngani. Kay pag ano ko, ano ngani ini? Siguro nag-aano ito, nagbaberandok. May pera ka, sister? Pahiram nga. Agi daw. Waray gud man. Kay ka, ano pala, kakulop. Buti ay katla. 100 lang sobra ko dida. Agoy, anay. Mahiram unta ko ng 200 o 300 o 500. Sa ano na lang ibibigay, ibabalik ko. Waray gud ako, may dadawla. Kay ti kakulop lang ngani kami yan pag ano. Nagamit ko pa an diri para amon. Maupay ngani may sobra kay ada na an mga bata ha balay. Tamod. Oh, ayaw na pagduro. Nakalakat kamo yana? Oo, unta. Pero ikaw, ubabay ko ito ha. Ilaw. May pagpakaparat, ini baby boy. Ako seaman. Pira an baraydan, Moonlight? Ah, kay kuan la. Harani 400. Ha? Harani 400. Ah, mao, 400 lang ngani. An amon ngani yana, magse-seven na liwat ito kay nag-aircon. Oo, sus. Grabe. Diri pa man, ikapira ka na, ikaduha na ka ano na, bulan? Oo. Ha? Oh, diri sa. Oh, diri pa ito. Pero meron lang, meron, oo, guti lang ano niyan, penalty. Oo. Na ano lang, gusto ko lang, parang ayaw kong magdalawang ano. Kundi ba, bi? Wow, mukha na niya ni Princess. Unang ano niya, hair niya. Siyempre, maganda siya. Tingnan natin sa ano. Yuko, yuko. Yuko, yuko, yuko. Ay, pag kiniwa-kiwa kay bangin umano. Humugunguti an ano. Kahusay na. Husay na an akon anak. Mamay ka ba naman gin-anuhan ito na? Iya, mama. Diri, an iya kuya. Ano sa ngayon mo, be? Imo kuya? Gin-anuhan? Ampon. Ampon kuno hiya. Ako nagsinangis ito. Sabi ko, ayaw gad, ayaw gad niyo, diri ito maupay na. Ampon? Nag-joke. Kay ako talaga. Guti pa ako to, gin-anuhan gud ako to na, nakabati ako to niya kan iya ni nanay na ano, na joke na. Ampon kuno ako. Dinala kuno ako na, nakuha ha, ano, ha kanastro han repolyo. Ba, diri gad maupay kay umano gad ito ako, tumatak gad ito akon mind. Tapos, hanggang college, dala ko yan, na ako ampon ako. Sabi ko, ay siya daw, nga parati akong kinapagalitan, ganun, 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 parang, ay, aping-api, ganun, nasa utak ko. Hanggang sa makita ko yung ano ko, yung birth certificate na anak ako talaga. Sabi ko, "Grabe." Ay, siya to, siring ko, "Ayaw kamo ito. Ini akon ko didi, ini anak," nasiring ngani iya papa nga. Didi gad kuno, imo tita gud ang nag-ano ito, nagbayad pag-anak. Agi, Ginoo. Ayaw gad ka masugad dito, maraot gud man ito nga. Masugad-sugad ito. Oo, ito na mga pulong, bisan sasabihin mo, joke only. Oo. Joke, joke. Bully kasi yan eh, bully, bullying. Bully talaga yan. Pwede ka ito magpaano, magpapriso, magsugad dito. Baga may ada pa dida nga ano. Okay na? Okay na. Ah, ganda na ng anak ko. Ganda talaga. Ito dida kita, didi banda. Yan. Okay. Magkimpit-kimpit lang, okay ka na. Oh. Harap akon. Wow. Kita na akon. Bagay ko, kita na akon, dali smile. Asti.